Dema, Demad. Sais-tu Petra Roariganit? Niveren, Pewar. Ran Pem. Ja. C'est he. Ja. nous on ket. Pem vedran. Mis Werwer. Da vil Nantek. Meso Tornoz, Ah, mes o Gikezik. à Krogedvo, gant ar c'hele hier. Ja. Nous étions à Grog. Ah, ok. Noch mes o vont da gregi gant ur zo ezaden evit an ol, pugur zo bet un Nintendo Direct ar zun man, noch an da gant si war ben se. Noch Nintendo Direct a zo bet skignet zan onz, pegur oaz ket eno c'hoario difennet din d'an war la. Ah bon? Ya. Pe Bayonetta 3? Non. Ne deus ket skignetz ket Parce que den. neus ket on ket plur on eus alet Twitter, pa meus klevet Bayonetta. C'hoarial Platinum Games. Ya, setu, ya. Noch mes o dijo kontant farz para. Nintendo Direct, noch a zo... ginige trev newe ar Switch. C'hoario newe ar Switch, setu. Noch kroget Dustu gant Super Mario Maker daou? PB1 Drabenagal. Meus Kroget da zelet pa oa Super Mario Maker da ou neuze. Da meus j'ai kroget gantze. Noch setu, bevo Nail Super Mario Maker war Switch. Noch kelo mod, setu, mais ket rere d'un Drabenag ar c'hortozan spontus, me pugur meus ket kazijin evit zevel l'iveo, mais fentus tre c'hoari gant l'iveo an dudal, noch Ya, c'hoari Pascal da Nikenta. Pascal. Var Wii U. Pascal, pugur just a war an tu kroui, gav filme donc non zanto ge bareg a war. Aze votra ouspen mestra bevo ur bet ouspen fin ur bet Super Mario Trip en arvelse an dra waket Ya, gwire. setu nous evidare a blij sevel l'iveu. Ya, e ze zo c'hell mod. Ya, hag kevet ma komz ive vo ar scrolling azers. Ah, ya. Non, mais... waket par zan Nikenta. Ya, forcément, c'est c'hell mod, me gav. Setu, ou deze zo bemenegad ami bonewe, ar an laouen, et nos vez Pokémon. Noch pu rawal an ket super denet. Setu. Bevo ie Niroye Warden vit Smash Bros, me gant trev da Brennan. Ya ou peus l'arret, bez evo traoù neve, me vo ket l'arret petra. Noch super, enfin, ya gous darem dija oa traoù neve, neuze zarvech ket agal stra. An tomi iskis, ya. Hag setu, bevo ie Niroye Warden vit Captain Todd, hag evo posu proari da zaou. Aze blant sympa. Tre. Ja. Mega. Ma bevoye trev da beran ouspen, live ouspen peus. Sais-tu, meneged ebet Marvel Ultimate Alliance 3, bonne. Hag, hag ou deze zo bet ur pestra du ar ben Fire Emblem. Ya. Hag a zo Fire Emblem Hogwarts School of Wizardry. Bezo loden vraz var ar skolioù a tout ben afin. Enfin, meus bet dipitet, pe y'ave goulet quasi em gant ebet, enfin, neus ar sentiment ne ar c'hoari Harry Potter, quoi. Ya, setu, meran... Ne keket ar c'hoari tactical, quoi. Ya. Ar ze vo diskouet divisator... Bewan, tout lat, me meustra vije diskouet prantojo diski. Hag a oa en gant, hag me meustra e c'hadez lac'han ar vugole a c'had an en gant a tout. Mais diskouzet, enfin, neus ket goulet a zel tactical zan an gant neus emez o bet un tamm. Dipitet pe y'ar loden... Ablijit. Ya. Bon, me gofentus istor ar skol, me bon, non ket dedenet miur vidze. Be oa yes ket eno deus Yoshi's Crafted World hag vo Ben Nubbet, oe fin mizmeurs war c'hoari, hag bezo an tanva war ar Switch. Vidan dut o deus c'hornese ar c'hoari dija, ar c'hezene kefal. Hag, meus ket jons, me koz o bet deus Demon X Machina. Ba bezo ar tanva ie, meus ket jons tamm bet. Bezo bet kalzik sket eno deus Astral Chain. Ya, neuze Astral Chain c'hoari da zon Platinum Games. Vous evidare a blijde ar beat'em all e vo plijus, morvat. Ya, meka...
Ja, setu. Hag réciter deus goude et la bourren mestra var baventatri. Ya, c'était blanc de oa be meneget baionezatri. Ya, morvat doa an de fetu de lavar. Mais o barret c'hoarioù, mais ni on eus rand baionetatri, machin. Modal, Box Boy a zo tonendro. Pez o reomad, n'oc'h Box Boy mi Box Girl. A vo possup prenañ war Switch. Ya, be voye c'hoari Disney Tsum Tsum Festival gant a zo ar party game super motik. Bloodstain, Ritual of the Night, ive diske de deus. Ya. Ya. Doare Castlevania Symphony of the Night. Be vo Dragon Quest Builders daou, Vidant dut bijde Dragon Quest hag Minecraft. Ya, setu, hag deus kavet plus an Nikenta. Hag un toulat skudenoie de Starlink. Ya, me disko de deus oa Star Fox bar Starlink. Ya, setu. Neus benafin ur c'hoari a zo du temps dija, me be vo an doare DLC gant Star Fox. Ya. Setu, an trewal, bezo diskoet zo bet ur c'hoari an ved Oninaki a zeblante kefal, megov. Un RPG japonat, fin pe ya. Jans meus eo an arre zeblant kefal, mais meus ket jans perog. Setu, a modal, ya Dragon Quest unik. Un irio vin ur stum ultime un tamm war Switch. Padal ur berntud o deus prenet war PSP war. Mais tout d'un dut o prez da brenañ en dro pur ar son RS a vo a galite. Ya, gwer ouais, doare midi eus, bremañ e vo ur gwir la seni. Ya, n'oc'h penonz gwerzh an c'hoari en dro. Dar meus tut. Ar rendal zo bekoz deus Rune Factory, bon bezo unan a vo laket war Switch hag unan al a zo dazon. Traoù vese, n'oc'h neus ket bekoz deus Animal Crossing. Neus ket. Bekoz de bet Tetris 99. Tetris 99 a zo ur Battle Royale Tetris war Switch digoust evident dut o deus a Switch non Nintendo online tra. Ya, ba c'houba nan linen, an dravit beus a gwelet da c'hoari linen. N'oc'h ba koule. Ya, gwelloc'h gant Animal Crossing, ben ar film. Non Men ket fab. Goudeze. Ya, an dare... Zouezadenn. An Zouezadenn, ya, setu. N'oc'h skeudenno... Deus Link war ur vag. Link's Awakening, petra c'hoarve. N'oc'h setu. Justu, n'oc'h goudeze. Zo bez skeudenno. Gant ur stum super motik. Ya, un tamm dare Yoshi Crafted World petra mose. Ur vel ur film beoad doare... Ya, d'ar Crystal, d'ar velse, quoi. Ya. Pe kentor, ya, traoù gant... Traoù gant toaz-meran. Ya, kentor. Ya. Me moutik spontus. Ya. Bravo. N'oc'h remake deus Link's Awakening va war Switch. Ya, a ze blant beza doujus a war, ouzpen. N'oc'h setu. Dare neus ket betro d'ar c'hoari pa oa war Game Boy, pe Game Boy Color, bet an DX. Ya. Hag Link's Awakening zo ar Zelda a galite. Ya, hag ouzpen a glasket traoù neve, zonenou daode a tout, fin daode goulet a goste. Be oa traoù mose. Fen tu soa. Ya, ba memeus ast c'hoari en dro dam jonj me jarmez a chuet. N'oc'h spi meus fin ket da chuiñ ar vachement. A piouar marteze vo Oracle of Age hag Oracle of Season, an estra mose. Pez ar ewal zo bet war Game Boy. Se oa ar epena. Ya. Minish-cap, goulet. Minish-cap. Bezo tud a lavar e fel fede ka Force Word war Switch pe yor a velse e c'hal fe an tit c'hoari gant bepa Joy-Con se e fe dispar. Ya, zene ket ur menos fall. Bon, n'oc'h ver o kalz en tuon deus Nintendo Direct. Mais, talc'het jans, Link's Awakening, c'est zo super. Ur zouezadenn a galite, très gare. Setu, tampedan. Ma teze zo bet traoù all, mais non eus ket dalc'het jans. Ya, ba ze oa ar loupena bo force penoz. Ya, ben eget zo bet Mortal Kombat, traoù eus. Mem eus ket sonj zo ken. Fort neus goudet Tetris 99, ba zi sonjet pep tra. Ya. Setu. Mais nous avons da gomz di ar ben traoù kalz miyor... Serious. Ba tristol,
kalz falor. Divarben arpez c'hoarvezet gant Activision Blizzard. Nous Activision Blizzard a zo nembregerez, a zo dreistol diou embregerez. Activision a zo anavezet vit tout pez zo Call of Duty dreistol, la Blizzard evit World of Warcraft, Starcraft, Diablo, Overwatch. Gant diou embregerez, ba oe kalzi gantzer bremañ a zo o deus ken deus et neuze Activision Blizzard, me betegen e oa kentor dispartiet an diou embregerez Blizzard ar pezre da voaz hag Activision memestra. An eveso o deus kroget da dostad mior da skouer bez o Destiny daou a veze kavet var ar Battle Piknet hag ar pez zo lancer Blizzard kentor. Neuze traumose. Hag aze o deus divizet d'an daouzeg a viz c'hoevrer da vil nantek neuze skarza neuze eizregan neuze implejidi da la rede tro seston pemzegde net rivgen. Setu neuze hag ar memes mare o deus diskleriet e oa daouvil triwer gwella bloavez o deus bet hag o doa gounezet daouz kej eizatregon a viliardou a zolar. Neuze oa dreistol an doare oa meskaj etre an daou un tamm souezus, fin ket souezus, me dipitus tre dreistol. Starte kompren, setu imzo skarzantut, me dispare bedar bla. Ben afin, o deus gounezet ar mia ran, me oa ket ar pez ar c'hortozent. De la rede doa e c'hortozent c'hoaz muior. Hag dipite din bet gant Destiny daou damzonj, bezo bet an une affaire gant Diablo var ezouk neus laket al lodenou da zisken traouzerze a neuze e la rond evit ober plijadur d'ar gevran eien, an aktionnaire, o deus divizet skarzatut evit diskouez ya setu skarzalantut vit en madaouza hag ober gounidou brasor ar blogoude, neuze sez open daben late stage capitalism. La rede deus neuze felede stia o nersiou etrezek o c'hoarioù pena neuze de la rede Call of Duty, Candy Crush, Overwatch, Warcraft, Hearthstone a Diablo, neuze tud ar c'hoari da Hearth of the Stone, Starcraft a Destiny evo laouentre o c'houzoutze. Dreistol Hearth of the Stone doa l'arret neus kepel e paoueze da veza ur actrez pena hag o doa tenet loden vraz ar skipalioù dioren a traouzerze. Hag Starcraft, Starcraft daou bremañ zo kazi digous peptra neuze ouier ket drebler e za, quoi. Setu, la redo de sive e felede digreski ar pez a gouste kalz ar c'hande neuze an e-sport, teskouer. A tud da laboure an e-sport oa dreistol tud a vere ar guminiechou. Ben afin eze an dudze a zo bez karzet d'ar muiak et d'ar skipaioù dioren, tud marketing traouzerze. Hag embonnet deus e fele de mirout skipaioù dioren evit krouiñ c'hoarioù neve ar c'hoarioù a zegazfe ar c'hand. A traouzerze. Neuze setu goledon eus bet ventam var Twitter tud a lare be oa ar vaouez a lare oa community manager var World of Warcraft hag e bije deikalz hag e oa micher i uvre hag deus dizoloet oa bez karzet. Just velse pegur ar gevran eien oan ket laouen a red oa nous on ket ober an drabennak vit plijout de. Nous on ket zo ken hag e bet tammalet gant ar gevran eien an drabennak, pe hag just an eus pas gant keme da vil nantek n'oc'he e skarzantut ar gouzout zo ken ma tremenofal ar bla. Même eus ka jebet ar zantimon se, quoi. Un tamze. Ouspen fal, un embregerest on est milliardo a dollars, n'a ket fal. Ne ket posupl la varze. Hag Bobby Kotick zo CEO Activision neus gounezet zon kepet milionou euroioù pa d'ar bloaz neus gounezet bonusou a tout. Ne ket bezo un dra zo a ya en dizurs, quoi. C'est Ouspenze rapitalouriez. Ouspenze skarzan mirout an dioro aerien a skarzan tout an du todro, me man eus den beken vit brudant, tresa deno, concept art a tout po kema, labor an dioro aerien, fin.
On dit Orwarian, à l'uniqué de la bourrade O1, quoi. Ouais, ya, iskize. N'aurait comprenant qu'aimant dans Divisé. Ya, loden zar skipalius de beskars des blizzards, avo kemeret gant tuto la bourrade et Activision. Neuze endore ive da dosta dans du emrageres. Be watut ive o deus gred un david ar pez noagret Iwata. Pa oze faltre Nintendo gant ar Wii U a tout, Iwata na divizet rana dreza Et gopre déant. Gopre évite ne fait qu'est-ce karzet tut. Yeah. Neuze sais-tu. Neuze Nintendo ne ket kenebe d'an embrageres dengarour d'an etra, mais sais-tu ar square c'haler Robert Trau mestra eb skarzet tut. Just fin doujans braz meus vite Iwata Satoru n'aurait gavant start a pez rand a larat, mais demjon j'y ai liant met gant an doare japonat da ouelet an embregeres. L'er marre pen an embregeres o vel un tad a familh a rank azo kirlie kentan ya n'aurait pas l'air ça doit d'en être ne ket re mossé ya n'aurait un doare un temps ne ket rere d'un doare positivel azo gant an embregeres au japonat fin ur bern traufal azo liant met gant mais an divise oa brao ya an diseur avoir un dud no deus ket kolet de la bourre force P abeg a zone et gwellor ged ar pez o c'hoar gant Activision bizarre. Si tu tout ar pez de meus da lavar, divar ben an dan veze, tra o peus ta ospena. Musket. Ma tremenon d'ar c'hoari neuze, d'ar c'hoarioù, non, d'ar c'hoari. Non, ar c'hoari, nevet ken. Neuze don a zo vont gomzir ban ar c'hoari, nekestrik. Nekestrik. Ar vez diveza, on a komzet divar ban ar c'hoari. Ya. Neuze Mez o vont da gomz divar ben ar c'hoari an vet Wargroove. Neuze Wargroove a zo ar c'hoari 2D mez neve so. Var Switch, Xbox a gurziater. PlayStation pevar ben nevet. A zo bet dir oet gant Chucklefish. Neuze Chucklefish zo an embregeres soz. Deus zo an evezet vit ar c'hoari Starbound, Dreistol. Hag o deus embannet c'hoarioù evel Stardew Valley pe Risk of Rain neuze c'hoarioù dizalc'h braz mestra. Bezotud a l'ar Chucklefish zo an triple I. Ah, n'eket fareze. Et un triple I, quoi. Yeah. Evit ober an davet a triple A. A zo an embregerechou braz. Sais-tu, neuze neket Devolver Digital ken ebet, mais sais-tu an embanner hag an diroer braz. Et touezare dizal. Et touezare dizal. Yeah. Neuze Wargroove a zo ur c'hoari awenet gant ar c'hoarioù Nintendo Wars. Neuze an avezer Europa pe zo ken e tadouin nanet, neuze e c'hoarnok. Dindan an no Advance War. Pegure deud demez ar c'hoarioù kenta e c'hoarnok e var Game Boy Advance, mais rok oa bet Famicom Wars a Game Boy War, non neus ket betro da c'hoari ni... Ya, yen ket zo ken. Des Famicom a war Super Nintendo. Non, Nintendo. Hag ar Super Nintendo war Super Famicom. Ya. Sais-tu, neuze war zo c'hoarioù belerez, pe strategiez, e l'er me o daou, l'acha an enebour, vel un pep c'hoari belerez, kazi. Mais trop de redro. Neuze un tamm un tactical doare Fire Emblem et ar hostess RPG. Neuze e c'hoarnok neuze var Game Boy Advance oa bet Advance Wars hag Advance Wars daou hag oude oa bet var DS neuze c'hoaz an vet Advance Wars oa ket an vet DS Wars oa bet Dual Strike hag an diveza tout da veza de demez oa an vet Rise of Ruins pen ar velse. Ya. Oa gemere ur skoden kalz mior tinval Sirius an deus ket plijet d'an dut pe yod revaz oa ato ur skoden milourel tre oa soudardet a tankou a tout mais oa un tamm d'ore cartoon hag Fentus treset manga a tout hag aze vit an diveza Days of Runes marteze fin vid an ini diveza oa kalz tinvalor a kalz enfin, gant an istor a glaske bezet tinval, mais oa un tamm droch mestran. Te peus c'hoariet var Game Boy? Non, DS. Dual Strike? Dual Strike, ya. Me meus bet c'hoariet un tamm da c'hoarioù var Advance hag da an in diveza var DS. Sais-tu, neuze Wargroove, neus kebet a c'hoarioù mosse, pegur d'amzonj Nintendo evit, enfin, neus kaset varok Fire Emblem kentor, a zeden tampedan mar memes foran, pegure an tactical, mais neuze oa tud a felede memestra kaoz
gwir c'hoari Advance Wars, neuze tud Chucklefish en eus o deus divizet me savon ma c'hoarize. Neuze an ner speredel da Advance Wars. Damzonj zo bet ur berntud a zo jede an mestra pe ur dibenzun l'er ma ebet meziet, ba o deus restolet tout ar frejou dioren. Neuze bremañ on emet kounit da c'hant. Neuze ur berz braz neus bet ar c'hoari. No deus keken be an kemat divise. Dresol e klot matre gant ar Switch men ar fin pe ur e prantajou, koudra beuz a prantajouir, mais c'haller Robert a nebeut troioù hag ad kemer goude a seurze hag ouspen ar gouaz e c'hoariet var Game Boy, fin an dud o deus sonj ar c'hoari var Game Boy ADS, neuze gant letrinezouk, neuze aze ar memestra. Neuze setu klot ar amat tre. Neuze pal ar c'hoari a zo kroui unan enou, gant barz savadurioù ispicial, fival anezo bep tro, hag ar pal a zo distruj Castelcran en ebour, a distruj ar romandan. Neuze se zo neve gant Wargroove, distraierin verze. Hag per zibar Advance Wars, qu'un veriet gant c'hoarioù strategiez all, evel Fire Emblem, pe evel c'hoarioù tro dredro all. A zo an unan enou ninket just un den, met ur strolat tut da la rede, pa kemeron freuzioù, e neket e kolon panchouf be, mais bezo unan enou vez a lachet. Sedalv pa tagont int, e ba in keken galoudus. Neuze se zo ur pers poezus tre, evit tout d'apez zo belerez. Hag a zo disanvel eus ar c'hoarioù all, pe ur baz ar c'hoarioù all, tu a dit taga gant an unanen noa degdregant bue, hag re ar memez freuzioù. Da skouer. Hag a ze disanvel vid Advance Wars. Setu neuze se un tamm diaze ar c'hoari. Hag traoù neve zo be esponet barz Wargroove, just a war, neuze e ar commandant, neuze pep barz Advance Wars oa commandantet ive, mais vez ekel golet var ar c'hoari. Bez oa just ar pez a zegasen oa ur galout ispicial, a oatu da gas. Neuze se zo be miret, me ouspen da ze ar commandant a zo a unanen vel ar real ar c'hell nem ganda hag a zo galoudus, me dive ma varv e ve kolet ar bartien. Neuze ret velse mera kasnei da nem ganda, me pas e unan pe yarodal e varvo hag vo be kolet. Neuze se zo dedenus tre. Kolet debe dive an tu milourel ar neve, a ze e kenter moliar, neuze gant erwantet, gant ereven, gant klezeou ta seurze. Neuze plijus a war, hag un dra neve poezus tre ive a zo be ouspenet, a zo an tolioù eizik, neuze da la rede kou kritik, a zo evit pep unanen, e zo un douare d'ober un tol a vo galoudusor gant ar real, hag evit pep unanen disanvel da skouer evit ar zoudart, e o ma tag pa mema e kichen e gomandan e raio un tol eizik. Evit ar c'hoaferien, e reon un tol eizik pemaen e kichen ur goafer all. Neuze velse e poezus tre penoz aouzar an unan enou, evit don aben da ober un tol eizik pe dur e vo ur splet bras kenan. Ha da skouer vid ar marc'heger e redian ober e redian taga an enebour a zo c'hwer kazen pel ur getan evit ober un tol eizik. Ar gwareger e manefifket e raio un tol eizik traoù seurze. Neuze a zegaz pendaben fa rede alevezout mad an nolun an enou evit bez a gwest da c'hounit, quoi. Pe ur ze a just a war a vo a zvizo an hini a anavez ar gwella an enou hag a zo gwest da gemer da implijne mad a vo trer ben a fin. Bezo ur c'houlzat pena evit ur c'hoarier, vel ma bar Advance Wars, neuze an oliat a emganou a enep an urziater. Gant an istor vid ar poen eus ket dechuet men ket dispar, un tamm doare istor moliar bezo tud drouk o taga ar oan telez, neuze redmont da gavout un artefakt benak zun kepler, dra klasel, neuze martizet o yud avez a dedenusor, me vid ar poen Neket. Neket dispar. Setu bezo ur mod arcade, neuze da la rede red ober pem pe c'hwer emgant ep kol,
Zo ur mod mat kenan, zo ur mod puzzle. Agaze e velaket ur garten gant d'an ennou an tamm pepler, dit gounet ar bartien en untol. Ze redit mad implij just a war an tolhuaizik vit bez a gwest, da implij an olu d'an ennou evit lacha a romandan pe evit distruj ar c'hastelkran. Ze zo plijus a war, hag evel just zo liesroarier, neuze liesroarier oa zo oa ar penkenta evit Advance Dreme o tro dredro oa tud a dremen ar Game Boy pe an DS d'an dene kitchen vit roari. Hag war an reo DS oa tu roari dre internet ive. Tu oa war Dual Strike roari dre internet peus ket sonch. Non, meus ket jans dans meus ket gouet. Var an inigoude oa tu roari dre internet, mais bon oa var DS neuze oa ken ebeut un dra dre istordinal. Hag a zo tu roari var internet neuze pe e quick play da la rede en ependen dre internet velse. Avoka vede unan. Pe gant mignonnet neuze ar pezo dispar e crossplay neuze c'haller c'hoari en etud var Switch c'hoari var Switch pe Xbox. Tez ar c'hoari. Me ar c'hoari var oziater hag e meus ur c'henseur ta c'hoari var Switch hag e c'hallant nem ganda e trezomp nez o fentus. A dresto leo e c'houbred da la rede asynchrone. Da la rede tu zo lancer ar bartien une c'hoari an tammik a paouez goude a pepini ar c'hoari pa neus ran ben afin. Pachal. Nous on ket ma zoze var Switch, d'amzonj zo, mais var Steam, et velar edit, Steam a l'ardit pe o la dro, bezendra var Steam, zo gred ar atos, an ki impijet gant kalz ar c'hoarioù, mais aze e l'ardit, bezendro d'ober, ket d'ar c'hoari d'avoir groove, neuze se zo fentustre, hag ez a mat tre en dro. Ze ben afin meus partienou, meus kroget an ebet de vechouzo, ni ket de churoaz, setu. Ze velse e ne ket fall tamm ebet. A goude zo ive ur zaver kartenou a zo bravstre a kloktre. Tu zo kroui kartenou, koulzadou a bez, neuze gant an istor a tout. A dreistol kartenou gant darvoudou a c'haller programi quasiment. Bezo tud de savet c'hoari Capture the Flag, bezo tud de savet un Tower Defense, tu zo ber ar bern traoù nin ket sanset beza ar c'hoari orin, quoi. Tu zo ber ar bern traoù. Bezo tud de savet un c'hoari penaos velaret, machinasou. Ah, ya. Enfin... c'hoari ar c'hant. C'hoari ar c'hoari ar c'hant, ya. Traoù seurze pe ur c'hoari morpion, pe, enfin, tu zo ber ar bern traoù droch. Setu, ze velse, zo ket, enfin, dija ar c'hoari... a zo klok a war, ar c'houlzat a zo brastre hag gant a lissoarier e zo peadra d'ober, mais ouspen gant ze, d'amzonj vo tud ar c'hoariarien sevel ur berntraoù de denus. Neuze beteg ur poen, pi on a l'erket da skouer chinch an ennou petra mose, mais an diroarien o deus laret o an esonj ouspena ober modou, evit ar stum urziater, neuze aze vo c'hoaz brasseur ar pet c'hal limober. On va de vo tud c'had ober Advance Wars. Bezo dija kartenou Advance Wars. A zo bet savet gant an dut. Setu. Neuze c'hoari diez a war et memestra, me galdrer chinch an diester, hag a ben nebet vo embannet ur patch gant Chucklefish, evit kaout liveoù diester disanvel rag jedet, hag on tud a enrola e pad ar bartien, neuze la rede m'ave kollet e c'hallant distrai da l'er an enrolet ar pez a lak ar c'hoid aveda esor. Me vo ket tu tapout a rank ULA m'ave gredze, vo ket tu kad a rank S hag a zo ar pez a glask ar gwir c'hoariarien hardcore. Setu. Motre. Bremañ vo a chuet gant an traoù spen? Pez a reomp ba n'om ket de c'hoari. Ya. Petra reste pa vez ket de c'hoari. Krog me eus komzet kalz. Ya gwire. Me a wechou, e lennan levio gant o treset. Hag ar wechman meus lennet de lep an vet. Les petites cartes secrètes. A zo lef moutik tre. Zo beskrivet gant Anaïs Vacher. Zont ket ma velaret damjouj, velaret vese. Me skrivet de EZ. Treset gant ur plach an vet Cyriel. Ben afin e... istor daou vugel, ur breur hag ur c'hoar hag o zut a zisparti. A ben afin pepini a chom gant unan eus an daou ar map, a cha e gant an tad hag ar ver a chom gant ar vamm. Pouezuzem e tremendra an istor e ar blaouejo de kape war ugen, noc'h e n'aloun ket
No deus ket kalz doa reo da gomz estreget ar pell gomz hag Minitel. Ya, gwerenn ne reon netra gant ar Minitel. Fin bon. N'oc'h e skrivañ une kartenno post, quoi, an eil degile. N'oc'h e alef a zo zorvet pe zo gwelet ve pepini o veo an trev gant skol a tout se, hag goudeze ve gwelet ar garten post l'er ma kont ar c'hoar vihan, me skol na ket, tres an ra, dra zo c'hoarvet ganti skol a tout se, mamig na kema, hag ar breur o respond ar garten deus ir resevet diganto a tout se, n'oc'h e ne kefal, tamm ebet. Goudeze da ziwal evit ar vugale, puis gor zo ar bern fazio, e barz a liziri evit pe an revel deus ur gwir lizer, quoi, skremet gant ar bugel. Setu, me meus kavet fran mustre, pez neus plijedi e oa ben a fin ar vugale a oa meus remziat a maini, puis gure tremen an trev ar blaouejo de kepe ur egen, n'oc'h e oa revel eus ma bugale a chli, a pez ar c'hoarve barz. N'oc'h e oa plijus a fentus. Gwelet tre oa zeblante un tamm revel eus pez meus me bewet. Setu, n'oc'h e lef ban o treset fromus a plijus, vid an dut pe tro tregon la, pe vid ar vugale. Fin tout, e o deus gwed un doar vitse e kintor vid ar vugale meus tra. O deus displeget ben a fin penaos elabourein pepini. N'oc'h e Anaïs Vacher, là, setu, ze zo a wenet gant ma bugale hach, pa oan e vakans o tim ar langoz, gwelet vez ket den odianti, a tout se. Cyriel, me adrez, goudeze, scanan ar papero, fin, displegant reoñ, penaos o deus labouret, evit zevel an istor. N'oc'h e c'hall bean dedenus vid ar vugale, pe vid an ol. Gwelet penaos vez aved lef an o treset. Setu. Anaïs Vacher, meus gwelet y'an o dija d'amzonj labeur gant François Descraques. Ya, d'amzonj, ie. Super avec ma gwelet. Ya. Meus o vont da gomz urban ur stirat, an vet Titans, peogwir meus let ze, un tamm, peogwir moanetra da zelet, neuze meus sonjet, peta zo de demez, var Netflix ne vezo. Meus Titans a zo ur stirat neuze savet gant Netflix, hag a zo loden eus ar stirajou DC Comics. Divar neuze ar comics a vo an vet Titans, pe Teen Titans. Hag a zo ba navezet e France Dreisol gant ar stirat a draoene war France 3 an vet Teen Titans. Bremañ a zo bet savet Teen Titans Go, hag a zo an doare muioc'h cartoon a fentus eus Teen Titans. Setu neuze pa ar stirajouze vez liet Robin, Raven, Starfire, Beast Boy a Cyborg. Neuze a ze vid ar blavez kenta war Netflix neus ket Cyborg. 107 deus ar pez meus komprenet vo skinnet ur spin-off an vet Doom Patrol, hag a ze vo diskouet Cyborg hag a teuio goude bar Titans. Me setu, un tamm an origin story evit ar poen, liet ve neuze Robin, Starfire, Raven a Beast Boy, a zo un tamm o dizolei galoujou. Neuze Robin a zo Dick Grayson a Robin Kenta barz Batman a zo etkuit eus Gotham. A zo etskouiz gant Batman, tout an istor a zo dedenus a war hag a vant eus an dar an pred etre Robin e Batman a zo dedenus a plijus da lien. Starfire kregira neuze ne morse galvez Starfire pe gur deus skolet di memor barz ar stirat neuze Coriander i an o. A neuze neket stiet ar stirat varni ben a fin veke gouillet kalzadra diver ifen. Dreistol var Robin hag Rachel neuze a zo Raven. I an o gour a rozez, me a ze veket vekalvet Rachel bevech. A Beast Boy neuze a zo zo gwest da vendrosurmi en an tigre. Neuze vel an meus laret estiet var Robin a Raven pe Rachel, Dreistol. Morvat vo desket muioc'h divar ben Beast Boy Starfire er blavechou da zon. Me meus gavet poa plijus a war, me mestra walo den torpen hag leun hag lichejou hag bezo tudenou a zo dedenus, melodal a zo un tamm tudenou klichet torpen, neuze neke plijus bepred. Fentuse gwelout a bezo nebet cameo gwelet ve gour a rozet d'ici al, neuze spoilin ket, me setu gwelet ve setu a maneget ve Batman, ve morse diskouzet Batman.
Juste Abel à tout, enfin, de ce qu'est d'acteur à Roari Batman, mais neget vekals, vel juste, pe yure, et veko de Robin. Davelet ma blich d'or ar stir a jou gour a rosette, hag ar stir a jou d'ici, d'amzonj, pe zo trap de Denius, me mestra avec un verre ar bed d'ici, même kavenus. Zo ket ban ket ar fana, ar comics, dre vraz. Ne ket dre extraordinal, ben a fin na marteze c'hortozen dramenak a chercher meilleur ar stir a jou gour a rosette, mais ben a fin setu ar stir a gour a ros, agulant d'ici, nous un temps ultra dark à tout. Fin fan so mestra, mais setu d'ici zo... Enfin, nek mestra a Marvel, quoi, kalz meilleur classe carrément bez a meilleur dark à tout. Très vraz. Setu. Matre. Bon, setu. Vid nivel an misrer ver. Kenavo.